Karbi Anglong BJP Barim IAS retire tangabangphu longki phang chopen pherang kya mai kepha. Dr. Numol Momin Karbi Anglong ham phang song do anphan dia chohang nang jipu ke hang pon. APHLC atungpen di phupen manja an otola pen bait kapachejeng. National People Party atungpen election manifesto kapang dakpon. Aprangsi berta kelang arato anaphan kardong pajero kardong. Non dili karbilong ria berta kethanabang sami ojang terangpi. Non berta ang tonpen arjupon sena. Pinithere poni phai ingkoi ra sirkyap arni Karbi Anglong pen BJP Barim lapen BJP National Council members Assam State BJP Executive members IAS retire tangabangphu longki phangcho amethang asai hemalong pherang kya mai kangni Non Assam State Assembly kilik lapen Assam State BJP manifesto long article 244A ketok ponpedet ke ningduklo Karbi Anglong pen di mahasau arat akar I arjiding ploi pen angka cesong Autonomous State aputhak Karbi Anglong BJP atum batai cingkilo. Bonta Assam State BJP atum chini lorta non kiliga hot Assam State manifesto long ketok ponpedet ke ningduklo. Karbi Anglong BJP manifesto ketok ponchot. Lapen hemprek nang jipu ke hangjo chot ke thang ardiawi pusi alangli ningjepon. Lapen Bokojan LAC BJP candidate Dr. Numol Momin pen Karbi Anglong BJP atumaphan thang pachini ni pin pen Kheyang bong alam kewana puthak Assam governor aphan kido kapali ki chokche viglo Lasi lason polotang te Bokojan LAC pen Dr. Numol Momin ke haije phan akisung dokok ra thek pusi IAS retire tangabangphu longki phangcho pen pherang kya thengno lamjai pon Polo je the state BJP is not important mana heri member tola mana isia sentiment public to mana especially Karbi Anglong ke Dimasa area kabi tum ani matha templo je apram bada article 244 of Constitution India implemented fan adiman ani kan din pilo lasolam niltum state BJP level ta singwa yepilang mana state government level batasi dispulong singwa aso honorable chief minister do Lapan aku Ranjit Kumar State President do lapan kadang menuju including district president including CM dan PM semua do. Tinggal lo je inut kadang ke state government dici Delhi damagi komunikasi pan asal mana damsi member pinaji cuma dami. Malah so proposal mana pending lah, nada dam de pin lah, initiative NNP lah. Lasi mana lalu laso tak lalu penonda la state BJP long jeru election manifesto long latum ponne polo aso agenda deng ponne polo manda deng pon peda ate chugudam tang asiklo Mr. Tasa Kamika Prasad Tase honorable MP Ikuwa Ikura ukubino wangsi abortem long si ada sintum mitindo ada meeting long kadu kawe defensive all political party international class attendance the Karbi Anglong main issue political or social issue PP law PP agenda deng ponaji PP development deng ponaji laso detail siwai laso pen kitinga hot priority kinai pulo jai kape for organization atum je Karbi Anglong ke main issue ke article 244 implementation issue labang deng pon vek naji pen hala election manifesto long lasalam papu pon vek naji include pon vek ni lasi adiman hansu meeting no parai pon mantra ning oimi me hansi meeting dak do pen kadu se ko beda ti gen intellectual class and kape political party ti ade rapi laso issue state BJP natum bank pon pe include pon pe hang paju pon pe not a single word mentioned in the state BJP manifesto lasolam alamang kela si makalo election purpose ko Karbi Anglong pen dimason den ke mana implementation article 244 under state pen party pen sibak alam Chakpana atau international loh, langsung efek non dua Karbi Anglong pe dimasa ida. Ate lokal itu mana di mana jadi di negara sekian itu security article 244 implement anda, masalah nasi party mana itu sidon international loh. Lasalam sini lah, pulau lasi mana state jadi BJP itu mang aning masa bang pan kiri lasi kebo, lasi lasu alam non ada unata review unmela
tipu tumilang corrective measure ani karate non site সমষ্টিৰ না কাৰ্বিআংলং বৰভেক বস্তাং পুনয় হাৰঘাট পুনয় বুকানাং পুনয় ডিপু পুনয় মানে ৰাসো এফেক্ট পেনি জোজি থাইলং আতে পাব্লিক কমিটি লাসে মেডিসু সেকেন্ড মানে পুইলো যায় ala heri Dr. Mobin alang MLA sitting MLA law alang dia sethi jitu kata kita do pan nepar pe mane language application ba pan ini dok de and being MLA lain lagi political issue not a personal issue personal letter tambe mane bostu issue ba ke personal issue tambe kan ba ke political issue mane regional council pinai ta ho mane fan pinai ta ho pelasan neglect lahe award alang kipu alam ini ningkopik lasila solam jong si clarification pipete how to bukana সমষ্টি long into BJP party kaji patu su otai su datai lasine pui proje la alang li la so bosu jong si la ba so isu district la da do parliamentary committee do headed by honorable CM Tulam Rongha la ben district committee do BJP do la da district president do la tumla prang singwai da solam pona sone misam hoy pala solam jong parliament committee long singwa ton ata singwan ton pe au state level BJP long la solam singwa policy la su ada rest la ta ave tarpin state level da solam singwa pensi le propose ping tu nang tu permission pima la so bosalang li si kinang ji aplo Dr. Momin kin Dr. Momin alang li totai la so bang ke bang la ignore dalo amena si proposal pi order la regional council amuk tamuk le penang ketok la bang ke sentiment do not only mane carbohydrate ke live different community da sentiment do ya procedure ba sokche la so procedure established procedure tanke alang le Ladakh district parliament committee ba district president da committee do or state level to TYC la so process alang pisane mesen lo hoy kintu Dr. Mohin Asudan claim to la si la so political effect doji la election effect la salam ti mane ni le alam ti serious salam si na na for media alam puloje la salam jedu alang ni to bang alang ni corrective measure alang insurance piranji ekdom total corner langpon general latum behave na ji prime minister Modi ji alang important puloje dum karjagata arna karjagata like mul isor and devota the important value of karjagata PP honorable prime minister Modi ji kintu Ladakh karbilong thailong lo team karbilong puno azat puno motobo nitum purna karjagata tuman latum general important deble important dekhanai jara puno karjagata nando anigobi lasota political kidota kadog mata sinil bila so bostu ni antan ban asini lo ya company thank you Ningje thek telam ningje thek thete pham pa sonsi bokwajan LEC BJP candidate Dr. Numal Momin ke karbieng longara raphan towar ka chebona sonsi mander karbieng long ham phang song tungki tangka phansi ki claim chot lapen lahai ham phang song long ki aphai ta vi puka ningja puthak karbieng long along ki do an ham phang song tung pin rempon Lason si pini there poni phai ingkoi da sir kep arni Karbi Farmers Association tumpen amithang sai hemalong pherang kya mai phat pondo Bokwajan LEC BJP candidate Dr. Numal Momin Karbi anglong ham phang song phan nangki putora puthak ningduklo lapen alang li pham sodak pen pin rempon Karbi anglong arata thengno Dr. Numal Momin Karbi anglong ham phang song do anaphan dianang chohang nangji Karbi anglong ham phang song along claim bang atum lahaya ve poloti mentu si ham phang song claim bang atum aphan chepaklang nangji ma nilitum chisik dinglo lapen bokwajan LEC ang tangalong kidu Karbi Farmers Association aru claim bang phu bang phiatum anta non kilikalong Dr. Numal Momin along kacherap dundede je phansi Karbi anglong Farmers Association CECMI phu tingkuingti kongchun bang soron singrong piatum pen pherang kiamai long pangdak pon laso pherang kiamai long Karbi Farmers Association mai phu tingkuingti kongchun bang soron singrong pi dun kongchun bang Samson Tokbi Assistant Finance Robinson Rongphar Joint Secretary Chesong Singnar Office Secretary Sonjip Ingti Publicity Secretary Harsing Rongpi Lapen Reuteron tum Chetong Dun Dr. Numal Momin alangli hampang song Karbiang long hampang song phan kiputot lapen alangli Karbi hampang song phan aman ke jor abuthak se pinin long tum phan nang ke hang lo ase alangli nelit Karbi hampang song phan kititang det puselang lagi pu kititang made valueless thang ning joy no angkur gawi pu dak Karbiang long hampang song tum phan lapen dalal chong thui cho bai lapen toka khwa pu mane tangka ke chu pu la haya pu thak Karbiang long hampang song phan ke koi bang ke ni lutum che chakon e kitiata la se alangli la son kening je long pop ni lutum phan nampak lang onasi
Karbi Hong Koton Karbi Anglong asong hampang asong atum konasi la sona sai ke claim alang li nil tumpan ang thek baklang ni kali pulute hampang asong tumpan alang li pinit map chu hang nang ji alang li nil kineng ji chok chedar lo pu hampang asong tumpan alang li stame rata theng no Karbi Anglong rata theng no hampang asong tumpan dia chu hang nang ji bo bangsi nil tum pinil so press meet ki bi numel mumin ba ju nini thoma prang alang li press meet mane press konelong alang kaning je do khala sot kaning je banga je Karbi Anglong organization tumbang sop chi edlo pusenai ko la sinili tum ning duk lo la pen alang li pan condemn lo alang li song tum hala song ki tot tot kaning je ta ba kote la si nili tum Karbi sai chu tiya song aro arim do an bukajan ele log do an tumang la so numol mumin pan pa hai he lapan kacerap nang nei pusin nili tum si ai pan kachun ripon do la si alang li phan cerap rela kaprek lang lagi cerap dono nili tum pudun thaiwe la si numol momin phan tuteli nili tum farmers association lo cerap do nang nei pusin nili tum hin pen pachini pon lo lapen ke alang li lachoni puto dapot nili tum phan mate nili tum det kali Karbi Anglong asong do an phan sidamela kosana papa la poisa phan losi ke klai bu kona approve la dola apak lang nei ko bang lo dal napak lang ke kulit alang li dia cho hang vek nei ko bang lo nili tum asong pen alang li phana demand pakke lapen ke asong tin sidame 15 জন mate 10 জন bat mate total si la tum 100 জন bak siddo busipo nili tuma song lang amunit amui nai pulote doktor mumin phan nili pulo lao nili tuma list lang amunit nal pachi jeng nai kon amunit nai laing pulote la nili tuma jodi la sona amunit abe asong abe mate Karbi asong tuma ke songja mane members tuma abe pin alang li kon napat juno napat flop dase lahai alasana mele phan ke ilitum kachere lapen ilitum khai kachar boi achanges epi galang di komunal nasa jata hinda pombom asi ke dam tang la governor lang phase tame isi alo pale la dakta ke tok juno pik la bang ke alang li si khai pachar bo apor alam thenda dak tok pon elo nane koki dimasa pui koki Karbi koki Karbi dimasa Karbi khasi Karbi jointia Karbi rengma pulok lai pen nasi ako akles ki bani phan alang li chortuk bom laso putak monong fi khai char bo dokok prote laso adai bangke doktor numol momin si chen vek nang ji pa bangke la nili tuma song hain pen tu ekdom la phan pinlem pon lo sponsor kili ka phan non nini velo laso kili ka longka che toy dona bang phu phan ong dunga vot pen ka pa hai pon je phan EPHLC asonga tumbenta vot ki hang pon do de sang si pin lo lason si pini there poni phai ingkoi ra sir kep arni dipu arong so pipen manja an utto ka te waratum chelangsi dipu LEC EPHLC pen karjab dun je ai ka thara phan kapache thang asai ke dengpon laso utto kapache jengpon along EPHLC a candidate je ai ka thar EPHLC lamjai sarpo angtong intiga thar pen chenglok EPHLC a phan ning ka che the arata tum chetong EPHLC asong pen dak motor pace jeng semet auto bike car kapre motor dak pace jeng pon po dak dipu luru langso aklam pen manjaan si pace jeng pon po labang su ke pace jeng pon athe PKN pon ke la hello tribal area protection pusi dak nitum mahin pen athe PKN pon lo la si tribal area protection pulotang te la dak ke jasemet peda bangke la India adet along kapre adet son kali dak adet bangke la ke tribal area pusi dak ke itu manang hok pe mil la so tribal area pu constitution along nang hok pe me phiat sita me ili tum dak bangke chethana bangawe tribal area kalima kalang ma inglong so tum adet along ri kalima kalang ma pu chethan let bangawe
apong dak perangke tumpen dak lam thama bi lo chethan chimum amai bi piglo sita is not a political party tumta anghopen chonche la tribal area po di anghopen chonche dake kai kita jang thuan nam ke so harsun nam ke so gas nam ke so halai hu lam sika chethan lok sita la dak ilitum tribal area long tribal atum mate inglong adeda long inglong aso tum kiwirang aphai ka ve pin hala so lam bangke ningje bangave ningri bangave lasi non BJP atum la so development batai ke thom kasar lang ke hang kasar lang vret kupiale lo do poke bisar lam towar mi lang dak do piglo mat a tribal a inglong so tum ke ave pin ave deadlo pulutila hala hui a mi lang komalon tel hai ke en poke te kupiale do lang lake lasi litum la bangso APHLC a song ben bangke election kachi pa haiji a phanan vet kalilang ake chengsi ake mang bangke la dak amoni de tum la dak inglong so tum chichini nang lang lake dake inglong along ri tribal area po alam the bang he tribal area po alam the bang la chichini nang lang la si six schedule aron along mata du ha parliament along kache parai alam the de thepi lake parliament protang the lake det pia farman kache parai dim parliament along kache parai alam the dak Assam Assembly long kache parai alam the do an alam rai an sita me dak Karbiang long mate six schedule arlo nang lutlu protang the asap so modification mane dak chingsir nang lang tribal atum phan ki messenger phan ateng si chingsir sira dak ke aron ke applicable mane aron dak nang klu unji wang unji lason thak si BJP non Congress non NPP non ajat a political party non Karbiang long arlo wang lo pulutang te halatum athepi halatum akemang halatum ake claim ke dam halatum a agenda ke dak tribal area long ke asap chelar chening halatum agenda ke dak tribal area nang lutlu pulutang te tribal tum koson si kirai kom jima koson si tum paching thurjima hala so teng si dak ke politics nang claim ning lasi non ke theglong lo Karbiang long arlo ke lason a political party ke theglong le derlo lasi APHLC ke amhang theknang koklo emethang man thurphlut riso nimso arta do ave tumsi thurphlut si nona bangke ladak ke Karbiang long pen NC Hills ke tribal area puche thanchi mum nang war lo nona bangke la hello thepi bangke ajhak na pudun lo laso song ben bangke political party ke along ke ludun tongong cherlo pu ningkan throksi kep ke dametlo ningkan throksi ke bapor ke dametlo non anta thurthelang maili tum aphai population ke dak non ke 50% avelo non anta thurdun delang mai litum non anta ite ko chiparang relang mai litum la solam bangke tum ningjang je nang kokti ningpung nang kokti sita non theglong lo kapre ka political party tum ke la dak ke APHLC tum akemang phuthak APHLC tum ke claim phuthak bangke la tum nang ki pudunji nang ningi doni kalisi hala tum ke personnel jungjung alam pen lok sidon lam ka pathe lapuan lo Jai kathara jungjung alam a hemarit alam sinon ke ningje waret nilipui bangke political party tum jong si chedanji pulutang te tum akemang ba chedanang nilipui bangke akemang pen la pen akeja pen hala hiu alam pen chedan jungjung alam pen le chedan ning kali ni tum ki puji bangke la hello la pen non BJP tum na arisim ka ve posin non ke jungjung alam non ni tum asongja potum han arta ka vi pin tum han ta jungjung alam pen lok sinon ajaka nili kadogre ferangke phani puguli tahla BJP long la chipa okdun la chedai dun clock a ferangke tum tamela asap sabalam the kumane break up alam the kumane hla pu chibhong sa alam the pensi non bang jungjung alam sikapa theji phansi kabor i lai hu ke thang dagli lake ituma ke mang APHLC tuma ke mang long ke thang da khinde dona thai vedat posi muni tuma kamatha bangke along ka prek aterek ponje phan lapen non athi pilam bangke asitin a political party Karbiang long ke do anta hemprek alam ke ningje vekji la ke theklor lam lo sita APHLC asong pen karjuji la pen rara phani tum ahin pen kachuning ri bangken kadok kaveta non bangke question mate karju dovek na po we have to raise our voice itum SHB nang po nang litum ke hanga hemprek ke komar phan lo nitum ki puji bangke hemprek la ke inglong aso aphanan vet autonomous state only for tribes people lasi lahelo tum APHLC song mani puji bangke lapen kadok kavera tame ase chibinang po nona bangke asitin a political party phan arjunang po nang tum ke hanga hemprek ko mar farman lo Tripura son hemprek ke chief minister ada komane sarkar lason kaprek non tribal phan haral dak chief minister pamane bangke tum koi kre la ke dengun chagon la sona bangke lahelo lasi pini dak itum lurulang so aklampen manjaan itum dak motor gari chejeng po laso kachi jeng athe pi ke lahelo
Dake lake tribal area lasi rally for tribal area protection kadoko ve anutin ang ho ade ang chun mena chona po lake tribal area laso tengsi dake election ta petunang po lahelo Pinianer lo porpa isialong pen NPP a party tum dipu amithang sai hemalong perang kia mai ke pha labang so mayalong NPP pen kachetoy dun MLA dipu LA pen Rajesh Timungdo Lapen Jesemet labangso apherang ki amei tong sikot ke pha laki election manifesto NPP pen kapang dakpon kadu kawe ke jongpon son plido sita Jesemet ki nang sot ki article 244 AC jongpon Tenilitum NPP hin pen bangke klardak pen nilitum labangso manifesto along bangke nilitum gerat ke kemang karbing long parman ke parman kopi siklem ponima NPP hin pen bangke la klardak pen itu manifesto long jong konen masih labangsu ateng pute labangke itu karbing long ri farman hempre ka farman pustame artikel 244 farman pustame nilitum NPP hin pen bangke klardak masedak to ponlo na pen nilitum ke la ke mo aphit pustame nilitum bangke NPP hin bangke 244 farman pa chuni pan bangke ata pontipo ko bangke na dak jong pon dim lan pat to kali kaprek haladak statement ke bang IMP tumhan pustame hempre ka farman 244 farman pangru pon se hala tumhan pustame labang su 244 ke pa chun pon det je pan abang alang lu tumhan ta kapaningi duni pan banang pa pidet je pan alang tumhan ta ni kipak roji pan pustame NPP IMP pen bara jo MP punon alang litum pensi convince pensi labang su 244 putak kapaningi pan pustame ni litum mahit ke dong teng pon puk bang ta dak mangke manifesto lo tok dak dulu Pinya berta la ansi kang ton chalo kaduga ve phanta kardom